Azul, azul, akka tettwalim, nerza-d ar lbaraj n Taksebt ad nwali. Acḥal aya ugeffur ur d-yewwit ara. Tagnawt teṣfa, teṣfa complètement. Abaraj, ttenqasen waman deg-s. Alors, nenna-yas ad d-nwali. Wanda Ṛebbi ad d-ifk ageffur. Ad d-ifk ageffur. Axaṭer lḥala tessexlaɛ. Muqlet tura. Muqlet lǧiha-yakini. Ar wanda yessaweḍ. Hata d acu i d-yeggran n waman deg barrage n Taksebt. Dakini ar tqendart akini tameqqrant. Xeẓrut ar wanda yessaweḍ, niqal yettaččar ama d asawen-ina. Muqlet amek iṣubb. Ma d tisekrin llant, ah? La, llant tsekrin. Wi bɣan ad yuqem. Tisekrin qwant. Twalam ar wanda iṣubb. C'est vraiment inquiétant. Voilà, ar d asawen-ina pratiquement yekkaw. Ass-akini n wass n lǧemɛa, 17 novembre 2023. Bien sûr, nettmenni Ṛebbi ad d-ifk ageffur gar-aneɣ kra n wussan, Ṛebbi sebḥanu ticki yebɣa ad yexdem kra, yiwet teswiɛt kullec ad d-yeččar. D ayen i nettmenni, bien sûr. Ad d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma-ines. Voilà. Ad d-ifk Ṛebbi ageffur, ad d-ifk Ṛebbi lehwa, ṛṛeḥma-ines, ad d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma-ines, bac akkenni abaraj ad yeččar, ad swen yimdanen, ad xedmen s waman, ad uqmen, voilà, nerza-d ass-akini, nebɣa ad nwali. Atan nwala de visu. Tanemmirt-nwen, ar tufat.